kanti ndizawusindiswa guys yilaa laptop ndandiyiphethe. So kubalulekile uba uThixo ummamele, imimoya funeka siyimamele uthini uThixo ngelaa xesha. Laa laptop guys ndandibaleka nje, ndizawuthatha le bhegi ndinibonise. Ndandingumntu obalekayo ke ngoku obeka le bhegi apha emqolo. Umane betha ke lo mfana, uthini omnye uthi, Ayanda molo sisi, hayi Ayanda. So lo mfana uze ndisinde, otherwise umqolo wam ngowawubhondi-bhondi, ngena ndifele phana immediately. Ndandisindiswa yilaa laptop, laptop yebhegi ndiyibeka emqolo. So xa imane ehlaba utsho kule laptop, xa imane ehlaba utsho kule laptop. But wayesendifumene ngamanxeba guys amabini amade, inoba ubude bawo bungaka. Ulifake ibhoso alihlabele ibheki ezantsi. Uthi ke xa ethetha ndiza kubulala, ndifuna ufe namhlanje. Ndenze ntoni emhlabeni kaThixo andizazi. Hayi ke caba ndiye ndawa ke, abantu ababekhona apho bayamoyika lo mfana, bambukele uyazenzela. Ndiyabaleka mna ndibeke le bhegi yam emqolo yale laptop. So njengoba nditsho umane exhafa kulaa laptop.